ASCP CR atum kachepatirpi along UNICEF akerap lapen Bokajan Press Club pen Eastern Karbi Anglong College atum kachetodun pen kedamtang Jakhong po niphai 5 arni adap porphai 11 apor malom pen Eastern Karbi Anglong College along arnisi apharman Media Workshop Ending Violence Against Children aputhak asikulat kepaman pon. Bangso amei along Eastern Karbi Anglong College a Principal Anil Chandra Das, Senior Journalist Mridal Talukdar, Pilu Hazarika atum chetongdun. Mei along kachetongdun alohi mate thanbang pen pherangke abirta kapachethang atum koson angdeng an pensi arta kijumhek a-osomar atum aputhak kapachethang nangjima lapen kapachethang nangnedetjima alam ning kachebi pon nangji alamsi klardak pen than pajirmi pon. সুৰক্ষাৰ প্ৰয়োজন। যিসকল শিশুৰ কোনো নাথাকে বা পৰিয়াল যেতিয়া নাথাকে, কিবা কাৰণে তেওঁলোকে এবাণ্ডন বা অৰফেন হয়, এনেধৰণৰ শিশুসকলৰ লগত, শিশুসকলৰ, যিসকল মানে কাৰাবন্দী আছে বা বিভিন্ন কাৰণে মাইগ্ৰেণ্ট লোকো থাকিব পাৰে, তেওঁলোকৰ শিশুসকলৰ যাতে কোনো ধৰণে তেওঁলোকৰ যাতে অধিকাৰ পোৱাত, তেওঁলোকৰ যাতে ভালদৰে জীয়াই থাকিব পাৰে, তেওঁলোকৰ যিখিনি মানসিক আৰু শাৰীৰিক বিকাশৰ কাৰণে যিখিনি তেওঁলোকৰ বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, সেই কনচাৰ্ণ অথৰিটিয়ে সেই ব্যৱস্থাখিনি লৈছে নে নাই, আমি তাৰ ওপৰত মনিটৰ কৰোঁ। আৰু যদি আমি এই ক্ষেত্ৰত কিবা Bangso asaikulat amei kangni pon ahut ke-ongdung apherangke atum abangke arta kijumhek osomar atum aphan birta kepaklang pon ahut amen akur lapen amohor kepaklang pon dokok. Lasi lapuson abangke paklang pon nangne pusi than pon. Lapen bangso ahut kachetongdun apherangke do-an aphan kachetongdun angthek aphan nongnam alo setame pi pajir pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.